martangi yang mahita. Dami ni debata na sumurong siyan sa luhut na roha. Ima mga ramoti hati-hati ng pikiran muna. Bagasan Kristus Jesus tuatay. Amen. Tapahut-hut mahata ni debata siyan Rom bidusada ayat 8 rodi ayat 15. Madok moliate au jumolo tu debataku. Marhiti-hiti Jesus Kristus siala sudehamu. Ala tuliat portibiondo tarbarita ha porsian muna. Dang masadi au marningot tamu. Ia si tidangiku debatado. Nahuoloi di bagasan todiku. Di nahubaritahon anak nai. Totong dohu pangido diaka tangyaku. Anggiat tung manang andiga pelomoni rohan di bata. Patiurhon dalakku manopotamu. Ay masihol doau marnidahamu. Anggiat tung tarlehon au tuhamu. Deba si lehon-lehon partodion. Patuguhon rohamuna. Odo tahe. Nang dapotan hiras ni rohan ang au siyan hamu. Inorhon ni hapor siyaw tabi. Alay na yung mabotoan muna. Akadungan. Nang jujud di tahe rohaku manopotamu. Asa marparbuay au. Nang dihamu songon nang diakabangso na libani. Alay tersabat doau rasi rasa nuaing. Na marutang doau dihalak junani. Nang dibangso na liban. Diaka parhapistaran nang diaka na hurang roha. Dibaheni husakap siyan nasa rohaku. Majamitahon berita naulii. Nang di hamu di huta Rom. Ido sahatna. Damang dainang nahinaholongan di bagasan Kristus Jesus. Ahado lapatan ni marutang. Manang di bahasa Indonesia berhutang. Berhutang adalah berkewajiban membayar atau mengembalikan karena sudah menerima terlebih dahulu. Artinya naikon bayaron ala naung macalo tarlumubi jumolo. Alani damang dainang Paulus didok rohana na marutang do ibana tu barita nauli. Marutang laho mamaritahon barita nauli tu sude liat portibion. Tu halak Yahudi manang tu bangso naliban. Ala disadari ibana naung jumolo di lehon di bata marhite-hite Jesus Kristus haluaon di tordina jala gabe tarjou ibana gabe parbarita nauli na bertanggung jawab jala berkewajiban laho memeritahon barita taringot tu Jesus Kristus dot sudena naniula ni Jesus Kristus di bagasan ngolu ni hajol maon nang di portibion. Alani dia muna amanami inanami. Tapai hutiut majolo songo dia do sihol ni rohani si Paulus dalam hal nama rutang ibana marbarita nauli. Borhat do ibana manopot kuria Rom. Alani tung macai sihol do rohana tu huria Rom nang pe pada dasarna dadana ibana pajongjong huriai. Alai adong sihol ni rohana laho pasahaton barita nauli tu huria Rom nang pe nunga diboto ibana anggo huria Romi nunga tarbarita di bagasan haporsionna. Jala taida madamang dainang nunga tung macai takas sihol ni rohani si Paulus laho borhat tu Rom laho mengunjungi bangso ni debata manang huria ni Tuhan di Rom. Jala sihol ni rohanai tung macai takas do ibu itaida di ayat 10 do di ayat 10 tolu. Totong do upangido dia katangyaku anggia tung manang adiga pelomoni rohani di bata. Patiuro dalaku manopot hamu. Sihol ni rohanai pe di pasat ibando tu di bata. Anggiat adong tiki nadinggan nabi nuhul di bata. Asa anggiat boy nian ibana manopot huria Rom. Jala ditangyakon ibana doi manotong ditangyangna. Artina dakolan sihol na sambing alay ditangyakon ibana do keinginan na bulus di bagasan sihol ni rohanai. Ay nang pejot-jot terhalang alay on matiki nalihet di ibana pajupang dohot
Huria Rom. Alani damang dainang hal na paling mengherankan manang mabahin longang rohatta si Paulus naing mernida Huria Rom dada si Paulus na pajongjok kosa alai taida do si Paulus tung macai marlas ni roha do ibana jala madok moliate di kemajuan ni partodion dot haporsiaon ni sudena Huria di Rom. Boy taida di ayat 8. Madok moliate au jumulo tu di batakku marhiti-hiti Yesus Kristus. Siala sudehamu ala tu liat portibiodo terbarita haporsiaon muna. Las itu tu rohana ala porsea halak rom bahkan sebelumnya ngatotong martangi yang ibana di sihol ni rohani. Sikap ni si Paulus on totu patut do tatiruon songon na poso ni dibata hita Paulus dang terjebak tu persaingan lao pajongjong Huria. Buasa tung macai uli rohani si Paulus. Na parjolo damang dainang si Paulus botosa rikot ni pajowon na tu ibana songon apostel ni dibata ibana dada holan lau pajongjong Huria asa dipapuji-puji jolma manang asa tersargo warna gawe terkenal. Alai di si Paulus narubikot ima barita nauli ni Tuhan Yesus Kristus lau barita honon tu godang jolma asa godang jolma lamar hamubaon ni roha jala di palua madapot haluaon jala sudena haluaon na nidapot ni sasahalak dipake may tu haulion tu hararaton ni harajaon ni debata di tonga-tonga ni Huriana. Paulus marutang do ibana marutang tu barita nauli tu saluhut halak boy taida dia saplopat. Songo dia do parutangan ni si Paulus haroa na parjolo diboto si Paulus do iya Tuhan makaholongi sude jolma jaladang papulik-pulik bangsa status manang na isepe dos do dia dopan ni debata saluhut jolma jala dihaholongi do saluhut jolma. Alani di bagasan kesempatan na berkunjung ibana tu Rom Paulus pajupang dohot gudang jolma sian berbagai bangsa di portibii di hati hai. Akaruas ni Huria di Rom kudang donyan na sohalak Yahudi boy taida di ayat 10 b jalan apa duahon di boto si Paulus do ia holan barita nauli taringot tu Yesus Kristus do na boy paluahon halak na berdosa boy taida di ayat 10. Alani barita nauli patuduhon hasitongan ni dibata hati goran ni dibata jala holan alani haporsiaon tu Yesus ma aka jolma nang mardosa dipapittor dapotan hapittoran manang dibenarkan. Saula nai Paulus tung macai sadar do jala dia huon bana di bagasan rohana ia nang pehalak Yahudi naung dapotan hata ni dibata di pada narobi marhite-hite akka panurirang nang pehalak akana sohalak Yahudi dosdo makarikoton jala membutuhkan barita nauli taringot tu Yesus Kristus. Alani dia muna amanami inanami rikod do ta sulikit motivasi ni akana poso ni dibata makobas di tonga-tonga ni Huriana. Makobasi Tuhan seharusnya holan sada do ima alamarutang tu barita nauli. Nunga di palua hita marhite-hite na say manangihon parbarita nauli sian halak na asing. Saunari
hita nama nagabe ula-ula ni dibata. Pasahaton basa-basa ni dibata. Taringot tu holong ni rohan ni dibata marhiti ti Jesus Kristus di bagasan nguluta. Nunga tajalo siyan akapar barita nauli naro madapotok kita. Terlumubi di halak batak iel no mensen munson dan liman na berjuang marbarita nauli maradu martaru hosa. Saluhut nai ala na marutang barita nauli do nasida mamaritahan barita nauli tuliat portibyon. Gabi dapotan mahita pangatusion taringat tu barita nauli na pinatupan ni Jesus Kristus imahaluaw ni todita. Alani unang marnaluja hita di amuna manami inanami. Songon hata ni dibata di Rom 12 ayat 10 sada. Unang sumurut ringgas ni rohamuna partod di nagirgir mahamu oloy hamu ma Tuhani. Janganlah hendaknya kerajinanmu kendor, biarlah rohmu menyala-nyala dan layanilah Tuhan. Ikon adong dosihol ni rohata manotong marbarita nauli marhite-hite pakatayon parulaon nang sude gulmit ni ngoluta ala nang marutang dohita di saluhut na pambayanan ni Jesus Kristus di portibyon naing do gararotay kewajiban ta ialah membayarnya karena kita sudah terlebih dahulu menerima. Manggarari marhite-hite na marbarita nauli ala naung jumolo dohita majalo asiniroha ni dibatay. Ikon girgir hita jala unang sumurut partodiota mamaritahon ay nang marutang dohita tu barita nauli marutak kita taringo tu asin rohani dewata naikon tabaritahon di dia jala manang sungod dia pe kaadata. Songon si Paulus nunga diboto ibanan yan na porse halak Rom alay lao do ibana jala si hol rohana mandapoton na sida asa totong di karar ibana janji manang utang na laho marbarita nauli lamtang maha porsyaon ni halak Rom jala lamtang maha porsyaon ni nang pe naso Yahudi manang na Yahudi pe dapotan ma asin rohan di bata lam mga tusi jala tarida ma di parbuwe ni parulaon si ganupari girgir mahita pamaritahon barita nauli na siyan di bata marhiti-hiti Jesus Kristus. Alani damang dainang sada ilustrasi manang turi-turian dihita lao mendukung jami taon ima taringo tu judul karena kekasih. Sahalak naposo tung macay galedo ibana mardalan sian jabuna ala nang parsadarian ibana mula-ulaon jala lembur saat tu jam 7 borngi. Saat di jabu langsung do ibana masuk tubilut na manang tu kamarna magati pahyana jala nakok maibana tulage podomanna. Alanin natung macay loja ibana tidok rohana mamitor modom maibana asa sugot boy segar muse. Alai dituktuki pembantu ma kamarna didokon ma tuan adong donganmu rola pajupang doto bi pabotohom ma nang mudo mau ninna tung macay loja do huilala ninna duli-duli sian kamarna jala pembantu nei menurut do tutu alai dang sadia liling ditutuhi mamusay pitunay didokon ma tuan unang be say gugayaw ngahudok lamudo mau didokon duli-dulion di bagasan muruk ni rohana alai tuan sirini doi donga-donga mi doi didokon pembantui bah olo-olo dokon ma paima satokin ninna pitorlaw ma pembantu nai hut
senyum ibana menggelengkan kepala. Dasar cinta gak kenal lelah, ninna ibana. Dungi doli-doli mamitor hehe do ibana. Jala di bagasan na semangat do ibana. Gabe lupa ibana di halu jahon ni pamatangna. Jala holong ni roha cinta boy do tutu meluluhkan segala keadaan. Songon ido nakita damang dainang mulu tabahin Jesus, tabahin barita na uli, gabe sada na peting na rikot di nguluta. Mabahin Jesus gabe haholongan ni rohata, disaluhut na asin rohanay dihita. Nang sungod dia pe keadata, gabe ringgas do hita makubasi ibana. Ala taboto, sungod dia holong ni rohani di bata. Marhiti-hiti Jesus Kristus, naik kon tababotohon, tu saluhut portibion, tu saluhut na humaliakta, tu saluhut ngolutta marhiti-hiti. Parulaon jala gabe sitidangi hita. Mamaritahon berita na uli taringo tu Jesus Kristus. Na paluahon hita. Manggarar utang mahita tutu. Utang tu parbaritaan na uli. Alani manggarar sebuah kewajiban diaka na marutang. Nang marutang do hita, ala nang jumulo dihaolongi di bata hita, gabi mahita nabui manggarari marhiti-hiti na girgir marbarita na uli. Amen di pargugui di bata mahita mangulahon hatana martangyak kita. Mauliate madihoali di bata manami, songon si Paulus, si hol rohanami, totong marbarita na uli tu dia pehami, nang songon dia pe keadaan. Naing matuhan, dada alani ambisi nami makubasi lau panjongjong huria. Alai naing pabotohon holong ni rohan di bata marhiti Jesus Kristus. Ido narumikot. Ay naung marutang dohami, marutang marbarita nauli. Alani naung jumulo Jesus mangalehon holong ni rohana dihami. Mauliate madiho Tuhan, mauliate ma. Pargugui hami mga tusi atami. Walang dibagasan Jesus Kristus Tuhan namin. Amin.